Vi ko sluši, dođite kod mene, evo imate stan, hranu, sve. Jedni, sve, vi tu dođi, pa identifici. Aj, ćao, ćao. Nisam ja! Nemam ti koja. Nego kako ti sve bez odslušanja? Treći presmeh.
шахмати. Svaki put kad uđeš u I feel like in 10 years I'm going to be like, oh my goodness. Not even. I'm sorry. Sorry.
Mine da ja moram
Today I want to. It's not